mudre i zrele reči su u ovoj knjizi. Ova knjiga je bila mala da obuhvati sve dečije stvaraoce, sve one koji su tokom svih ovih godina koliko škola postoji napisali nešto lepo i koji su zaslužili da se nađu u njoj. Ali ovo je samo početak i naša je želja da ovakva izdavačka delatnost postane tradicija, da se ovako okupljamo češće sa novim stihovima, sa novim delima ovih mladih naših pesnika. Ja bih sada dala reč predstavniku biblioteke Branko Radičević iz... Drugo, kad sam pre nekih godinu dana objavio tu svoju knjigu Srce u žitištu, onda sam bio ovdje od nekih svojih prijatelja, ovako malo pesnu, pa kažu, a Velo, a gde je i tebe ili i tebi, kako god da kažem, a evo, dame i gospodo, ispred vas, odnosno ispred nas. Ja prvo mogu da kažem da veliku zahvalnost za ovo što se ova knjiga završila, da kažem, dugujem normalno kolektiv. Dobro, evo ovako, Jovana Popov koja se tamo neko stidljivo sakrila iza mame, misli da neće doći na red. Hajde. Uz obrtu videla sam Alenko Bajaki, uz obrtu razne stvari. Slon spava na glavačke, medved hoda na traš. Žirafa pije toplu kafu, zmija štrika toplu kafu. Tigar s otvorenim očima spava, lav s miša razgovara. Mudra sova knjigu čita, teta Lija sa vevericom kolo igra. Papagaj pere zube, zec i zečica se ljubi. Noj sa zvoncitom oko vrata doziva svoga brata. Majmun se u gradi kupa, vuk žutu lotu šuta. Medvedica ruča kuva, krokodil oblače dela suva. Stolica dvorišta mete, tata Parda čuva dete. Kamila hladnu trajnu stavlja, pegli bicikl popravlja. Napar biciklusu radi, gorilom kuću gradi. Lavica gribu češlja, nostrog nešto beta. Možete mi verovati, a i ne morate. Venčanje milskog konja posjeti.